dadosnya watuk kok lebih dari 2 minggu, 3 minggu nggak sembuh-sembuh. Kalau ada demamnya berarti kemungkinan dari infeksi. Infeksi kan iso bakteri, virus. Infeksi virus biasanya mari dewe sembuh sendiri. Tapi kalau infeksi bakteri ya butuh antibiotik. Tapi kalau nggak pakai demam kok terus-terusan batuk berarti ada faktor kemungkinan alergi. Alergi itu bisa terhadap cuaca, kan ada kelembapan udara, ada debu-debu tetumbuhan, debu-debu yang baru. Ya makanya itu kalau bisa hindarin paparan capek, dingin, debu. Capek, dingin, debu. Capek berarti kudunya turunnya oleh 7 jam, 8 jam, 7 jam, 8 jam sehari. Terus dingin kalau bisa mau hujan, habis hujan jangan keluar rumah, malam hari jangan keluar rumah. Terus kalau pakai AC jangan kena paper angin AC langsung. Kalau angin AC-nya ke sini, ya bubuknya di sebelah sono. Terus habis itu debu-debu ataupun spray-spray atau gorden-gorden yang banyak menyimpan debu itu kalau bisa dibersihkan. Ya terus Mbak kan pekerjaan rumah tangga banyak. Kalau bisa yang debu-debu yang dari babut, yang dari permadani-permadani atau boneka-boneka itu singkirkan. Kalau perlu ditutup pakai kain dulu, ya. Terus habis itu ya kalau itu minum anget, ya sambil minum obat harapannya nanti kekebalan terhadap alergi meningkat sendiri, begitu. Ya nomor 1 istirahat karena saat bubuk itu sistem kekebalan tubuh terhadap alergi terbentuk, ya.